Hais nyob zoo sawv dlawg, zoo sab kws mej tseem nqee sij hawm lug ntsib peb kawm Vaajtswv txuj lug lub week no hab. So ua li kuv has zag taag lug, peb yuav tsi kawm txug Yexus tej lug pev txiv lawm, peb yuav pib kawm lwm yaam tshab. So txij lub week no moog rua ob peb week tom ntej no, no ces peb yuav lug kawm txug Yexus tej txuj ci tseem ceeb kws nwg ua. Lub week no no ces peb yuav lug kawm nyob rua huv Yauhas tshooj 2 nqai 1 mus txug nqai 12. No no tes nwg has txug thaum Yexus muab dlej txa ua cawv txiv maab. So ntej peb pib no tes peb thov Vaajtswv, ok, peb koom sab. Leej Txiv, peb ua koj tsaug kws txawm yog peb nyag nyob nyag ib qho los koj tseem muab lub sij hawm no rua peb tuaj koom ua ke lug kawm koj txuj lug. Leej Txiv, peb ua koj tsaug kws koj tseem hu peb ua koj cov me nyuam hab koj tseem naj nub hlub peb hab tab ncuab peb. Leej Txiv, thaum kws peb yuav lug kawm koj txuj lug no, thov kom Vaajtswv plig yuav txhawb hab lug tshoov peb lub sab kom peb to taub tej lug kws peb yuav kawm hab kws peb yuav nyeem no. Thov kom cov lug kws peb kawm no yuav lug paab peb hab yuav lug paab peb ua peb lub neej. Thaum kws peb pib no no ces peb muab txhua leej txhua tug hab cov lug kws peb yuav kawm nub no cob cog rua ntawm koj, es peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe kws zoo, amen. Peb yeej paub tas ua ntej kws peb moog yuav tej yaam dlaab tsi kws peb tsi tau siv dlua, peb yuav tsum tshawb fawb lossis research has tas seb yuav siv le caag. Nwg yeej tseem ceeb heev rua peb paub hab kom peb to taub has tas yuav siv yaam khoom le caag, rua qhov yog yug moog yuav tej yaam dlaab tsi lug es yug siv tsi raws le lub hom phaj lossis yug yuav lug nwg tsi, yug siv tsi tau raws le yug lub sab xaav moog khu tej yaam problems lossis tej yaam teeb meem kws yug muaj no tes tej zag yug nkim nyaj na. So yog mej saib huv mej dlaim screen no mej pum dlaim dluab of The Little Mermaid. The Little Mermaid yog ib zaj movie kws has txug ib tug ntxhais fuab tais kws nyob huv dlej hav txwv es nwg tsi tau lug nyob sau aav le noob neej no mas nwg tsi muaj ob txhais ceg moog taug kev le noob neej, so nwg tsi tau pum tej yaam kws noob neej muaj. Ces peb pum tas nwg tus phooj ywg tus noog dlawb dlawb ho nwg tuav ib tsaab tsawg, tab sis qhov kws tas luv lossis funny no ces tus noog ho nwg twb tsi paub has tas tsaab tsawg no nwg hu le caag hab nwg twb tsi paub tas seb tsaab tsawg ho yuav siv le caag. Ces tus noog no nwg funny heev, nwg tsi muab tsaab tsawg hu ua tsaab tsawg lossis lub lug Meskas hu ua fork, nwg muab tis npe hu ua dingle hopper. Ces nwg tseem qha ntxiv rua tus ntxhais fuab tais has tas raws le nwg kwv yees mas tej zag no tuab neeg muab tsaab tsawg ho coj lug ntsis plaub hau es ua kom puab lub plaub hau ndlaug ndlaug. So yog mej saib rua dlaim dluab tom hov no ces thaum kws tus ntxhais fuab tais ho ca le txa lug ua tuab neeg es nwg lug nyob ntsws tuab neeg no ces nwg moog noj mov, sau tsum mov nwg pum tsaab tsawg no ces nwg tsi muab tsaab tsawg lug noj mov ho nwg muab tsaab tsawg lug ntsis nwg lub plaub hau. So tej zag mej xaav tas ua caag kuv yuav qha txug tej yaam le no, rua qhov tej zag no muaj tej yaam dlaab tsi kws yug moog yuav tom tab laj lug lossis yug moog khaws tau lug es yug coj lug siv no, yug coj lug siv tsi raws le lub hom phaj lossis qhov kws tus tuab neeg tsim yaam khoom hov coj lug siv rua. Piv txwv le yog yug moog yuav ib lub tsheb na, tsheb no tes yug paub tas yug yuav tsheb no tes yug tsaav tsheb moog ib qho moog rua ib qho. Ho yog ib tug tuab neeg yuav ib lub tsheb lug es puab muab khoom ntsaws rua huv xwb es puab twb tsi tsaav lossis puab twb tsi siv no ces tej zag tuab neeg xaav has tas yug tsi to taub has tas seb yaam khoom hov yuav siv le caag. Tab sis txawm yog yug muab lub tsheb hov siv le caag los nwg tsi hloov qhov kws has tas lub tsheb hov yeej yog puab tsim lug rua tuab neeg siv muab tsaav moog ib qhov chaw rua ib qhov chaw es ua le Meskas has as a means of travel lossis transportation. Ntau zag peb tsi paub Vaajtswv lub hom phaj, tej zag peb yuav nug tas vim le caag kuv txhaj yug lug ua tuab neeg, so kuv yeej hnov, you know, coob leej kws yeej nug tas, you know, even kuv tus kheej yeej nug tas o ua caag kuv txhaj yug lug nyob rua tsev tuab neeg nuav lossis lug nyob rua lub zog nuav lossis nyob pawg ntse nuav, vim le caag kuv txhaj nyob nuav. Tej zag no peb tsi to taub has tas Vaajtswv lub hom phaj yog dlaab tsi. Tab sis yog peb muab saib rua Yexus no ces Yexus nwg tsi zoo le peb, nwg yeej paub Vaajtswv lub hom phaj, tsi muaj ib lub sij hawm kws nwg tsi paub lossis to taub Vaajtswv lub hom phaj. Hab Yexus to taub has tas txhua yaam kws nwg ua yog ua rua kom tuab neeg pum Vaaj Leej Txiv lub fwj chim na. Nwg tsi yog ua rua kom nwg tau meej mom lossis ua rua kom tuab neeg qhuas nwg, tab sis nwg to taub has tas nws lub purpose lossis lub hom phaj rua nwg lug ua noob neej rua huv nplaj teb nuav no ces lug ua rua kuas tuab neeg pum Vaaj Leej Txiv lub fwj chim. So hnub nuav peb yuav kawm txug dlaab tsi? Yuav muaj peb yaam kws peb yuav lug kawm txug lossis peb yuav lug thaam txug. So yaam qhov ib no tes peb yuav lug kawm txug Yexus ua cov txuj ci tseem ceeb vim tuab neeg xaav tau kev paab lossis nwg pum has tas tuab neeg need kev paab. Qhov ob no ces Yexus cov txuj ci tseem ceeb qha txug nwg tug yaam ntxwv. Ces thaum kws peb pum Yexus cov txuj ci tseem ceeb kws nwg ua no, peb pum tas nwg yog ib tug Tswv zoo le caag. Qhov peb no ces yog Yexus cov txuj ci tseem ceeb ua rua tuab neeg pum Vaajtswv lub fwj chim hab txhawb tau tuab neeg txuj kev ntseeg. Ua ntej kws peb kawm no ces peb yuav lug saib tas seb leej twg yog tus sau phau ntawv Yauhas hab. Phau ntawv Yauhas no nws txawv dlua le Mathais, Malakaus hab Lukas le caag. Xws yog peb lug saib cov ntaub ntawv kws cov tub txawv tub ntse puab lug soj ntsuam lossis cov tshawb fawb tshawb ntawv puab lug kawm hab lug saib no ces puab yeej xaav has tas yeej yog Yexus tus thwj tim Yauhas kws yog tus kws sau phau ntawv no. Phau ntawv Yauhas no nws txawv dlua le phau ntawv Mathais, Malakaus hab Lukas. Tseeb tag plaub phau no yeej qha txug Yexus lub neej lossis qha txug Yexus tej dlej num kws Yexus ua hab qha txug thaum kws Yexus raug puab nteg muab tua hab nws sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Tab sis Yauhas no nws qha txug tej yaam kws nws tsi nyob rua huv Mathais, Malakaus hab Lukas. Qhov no no tes muaj le nuav vim has tas Yauhas no nws yog ib tug thwj tim na. Mathais, Malakaus hab Lukas no puab tsi yog ib tug thwj tim ces tej zag puab yeej tsi nyob es pum Yexus tej txuj ci kws Yexus ua lossis tsi pum Yexus tej dlej num kws nws ua. Puab tsuas hnov lwm tug has lossis puab ntsws lwm tug kws nyob ntawm hov pum thaam xwb. So peb yuav pum has tas tej zag no peb yuav pum nyob rua Yauhas tab sis tsi nyob rua huv Malakaus, Mathais los Lukas. So ib qho example no ces yog peb saib rua huv Mathais tshooj 4 nqai 12 hab Malakaus tshooj 1 nqai 14 no nws qha txug tas Yexus nws pib nws lub dlej num nyob rua Kalilais. Tab sis yog peb muab saib rua huv Yauhas no ces vim tas Yauhas nws ntsws Yexus, nws ntsws tus Tswv thaum tus Tswv pib nws lub dlej num na, ces nws qha rua peb pum hab paub has tas yeej yog ua ntej nyob rua huv lub nroog Kalilais le Mathais hab Malakaus has. Mathais hab Malakaus no tes puab yeej has tas puab yeej pib rua huv Kalilais tab sis puab yeej lub lus Meskas tes imply has tas nws tsi yog pib rua hov tab sis tej zag Yexus yeej ua dlej num ua ntej hov lawm hab. Ces ua le kws puag ta kuv tub has pib lub week no moog rua ob peb week tom ntej no ces peb yuav lug kawm txug Yexus tej txuj ci tseem ceeb. So tej zag mej yuav nug tas tej txuj ci tseem ceeb no no nws yog dlaab tsi? Yog peb muab saib thoob plaws rua huv phau Vaaj Lug Kub no ces nws yog tej yaam kws Vaajtswv tuab leeg txhaj ua tau, vim tas Vaajtswv tuab leeg txhaj muaj fwj chim lug ua tau tej yaam le hov. Lub hom phaj ntawm tej txuj ci tseem ceeb no tes yog ua kom tuab neeg paub Vaajtswv hab paub nwg lub fwj chim. Tsi taag le qha rua peb paub lossis qha rua tuab neeg paub has tas Vaajtswv cov lug no nws yeej muaj tseeb. Feem ntau no tes qhov no tes peb pum lug ntawm cov cev Vaajtswv txuj lug nyob rua phau Vaaj Lug Kub qub lossis cov tim thawj lossis cov apostles nyob rua huv phau tshab no, nws qha cov txuj ci tseem ceeb no no ces nws qha rua cov tuab neeg kws nov txuj moo zoo lossis nov Vaajtswv txuj lug na, ua rua puab pum hab to taub has tas Vaajtswv cov lug no nws yeej muaj tseeb. So ua le kuv has, peb yeej pum has tas nyob huv phau Vaaj Lug Kub nws yeej teev txug tej txuj ci tseem ceeb no from phau qub lug txug phau tshab. So peb yeej pum tas txij ntawm Adas moog rua Nau-es, Anplahas moog rua Mauxes, moog txug kag cov tim thawj no ces peb yeej pum tas Vaajtswv yeej ua tej txuj ci tseem ceeb no. Tej zag mej yuav nug tas seb Vaajtswv puas tseem ua tej txuj ci tseem ceeb no. Kuv ntseeg has tas Vaajtswv yeej tseem ua tau tej txuj ci tseem ceeb, tab sis nws tsi txhais has tas peb yuav tsum moog nrhav lossis tog ntsoov tej txuj ci tseem ceeb no ua ntej peb yuav lug ntseeg lossis ua kom peb txhaj ntseeg. Vim le caag? Peb tub pum nyob rua Efexus tshooj 2 nqai 20 has tas cov tim thawj hab cov cev Vaajtswv lug yog lub qua tsev lossis foundation. Es Yexus yog lub thawj pob zeb lossis cornerstone kws peb cov ntseeg no peb muab peb txuj kev ntseeg cob rau. Peb yeej pum has tas cov tim thawj puab yeej, Vaajtswv yeej siv puab, hab cov lug kws puab qha, Vaajtswv txuj lug kws puab qha no, Vaajtswv yeej ua rua cov tuab neeg nyob ntawm lub sij hawm pum has tas Vaajtswv muaj fwj chim npaum caag. Nwg ua tej txuj ci tseem ceeb rua tuab neeg pum es tuab neeg txhaj paub txhaj ntseeg. Hauv peb nwg no no ces peb tub nyob tam 21 ces peb yeej pum has tas Vaajtswv cov lug no nwg tub muab sau taag lawm rua peb, peb muaj peb phau Vaaj Lug Kub, txawm yog muaj lug Moob, lug Thaib, lug Nplog, lug Meskas, lug Askiv, lossis lug Faab Kis, yaam lug twg los peb yeej pum has tas feem ntau no tes nwg yeej muaj lawm. So muaj tuab neeg tub tshab ntshav tas muaj tseeb es peb tub paub has tas cov lug kws peb nyeem hauv phau Vaaj Lug Kub no no nwg yeej muaj tseeb, hab peb yeej muaj txuj kev ntseeg has tas txawm yog peb yeej, tej zag peb tsi muaj lub laj lim tswv yim mus tshawb fawb has tas Vaajtswv yuav has le caag thaum lub sij hawm hov es puab yuav sau le caag no, no los peb yeej ntseeg has tas Vaajtswv cov lug no nwg yeej tseeb hab nwg yeej muaj tag. Ces yog mej muaj mej phau Vaaj Lug Kub no ces peb nthuav mus rua huv Yauhas tshooj 2, peb yuav nyeem ntawm nqai 1 mus txug nqai 12, kws has txug lub rooj tshoob kws puab ua huv lub zog Kana. Yog mej tsi muaj no los tsi ua le caag, kuv tub muab tso huv dlaim screen ces peb mam maam nyeem mus ua ke. Yauhas tshooj 2 nqai 1 mus txug nqai 12 no nwg has le nuav: Tau ob nub tom qaab muaj tuab neeg ua ib rooj tshoob huv lub zog Kana kws nyob huv xeev Kalilais. Yexus nam moog ntsug puab noj tshoob, puab caw Yexus hab nwg cov thwj tim moog koom hab. Thaum cawv txiv maab taag lawm, Yexus nam has rua Yexus has tas, Puab cov cawv txiv maab taag lawm. Yexus teb has tas, Tsi taag koj yuav has le ko rua kuv, tseem tsi tau txug kuv lub sij hawm. Ces Yexus nam has rua cov tub hais has tas, Nwg kuam mej ua dlaab tsi, mej ca le ua lawv le nwg has. Cov Yudais ib txwm ua kev cai ntxuav, yog le ntawd txhaj muaj rau lub hub dlej nyob ntawd. Cov hub ntawd ib lub twg ntim tau plaub lossis tsib thoob dlej. Yexus has rua cov tub hais has tas, Mej ca le moog nqaa dlej lug laub kuas puv nkaus cov hub nuav. Ces puab txawm moog nqaa dlej lug laub puv nkaus rua cov hub ntawd. Hab Yexus has rua puab tas, Mej ca le has me ntsis nqaa moog rua tug kaav xwm. Puab txawm has me ntsis nqaa moog rua tug kaav xwm. Thaum tug kaav xwm saaj cov dlej kws txa ua cawv txiv maab ntawd lawm, nwg tsi paub has tas muab cov cawv txiv maab ntawd qhov twg lug, tab sis cov tub hais kws has cov dlej ntawd tub paub lawm. Yog le ntawd tug kaav xwm txhaj hu tug ntsuag vauv lug hab has rua nwg tas, Txhua tug yeej xub muab cov thawj cawv lug rua suav dlawg haus ua ntej tsaiv, nwg mam muab cov twg lug rua suav dlawg haus. Tab sis koj tsi ua le ntawd, koj tsuas muab cov thawj cawv txiv maab ca rua tom qaab. Thawj zag txuj ci tseem ceeb nuav Yexus ua huv lub zog Kana kws nyob huv xeev Kalilais. Nwg ua le ntawd qha nwg lub fwj chim rua suav dlawg pum, hab nwg cov thwj tim pum le ntawd puab ntseeg nwg. Tom qaab ntawd Yexus hab nwg nam, nwg cov kwv, hab nwg cov thwj tim txawm moog rua huv lub zog Kapena-us, hab puab nyob huv tau ob peb nub. Ua ntej kws peb yuav lug kawm txug Yexus ua cov txuj ci tseem ceeb vim tuab neeg xaav tau kev paab, lossis vim nwg pum tas tuab neeg muaj kev nij no na, no ces kuv coj peb lug saib tas seb cov Yudais rooj tshoob no nwg zoo le caag. Cov Yudais rooj tshoob nwg yeej yog ib lub koob tsheej kws luj heev, vim tas cov Yudais puab ntseeg has tas kev sib sau lug ua txwj nkawm no yog ib qho tseem ceeb vim tas yog Vaajtswv tsim rua tuab neeg na. So peb yeej pum, yog peb moog tshawb peb yeej pum tas cov rooj tshoob no nwg yeej kaav le xyaa nub. Cov kws muaj nyaj no tes puab yeej ua koob tsheej ib nub ib mos kom xyaa nub hov dlhau mus taag. Hos cov kws tsi muaj no ces puab mus ua hauj lwm lossis mus ua teb thaum ntsuab nub tes mo ntuj tes puab lug mam lug ua mov es mam hu suav dlawg tuaj noj ua ke. Tsi taag le ntawm cov tshoob hov no ces cov tub hluas ntxhais hluas puab lug sib sau ua ke lug la voos lossis lug dance. Tab sis nwg tsi zoo le peb cov dance nwg nuav, puab cov dance no tes yog traditional dance rua cov tuab neeg Yudais. Ntxiv moog no tes cov txheeb ze puab yeej coj khoom plig tuaj rua khub nam txiv. Hab kuv pum tas peb cov Moob no peb zoo le cov tuab neeg Yudais. Thaum Thaum kws muaj tej lub koob tsheej lub no peb nyam tua tsaj na. So cov Yudais no mas yog cov muaj nyaj no ces puab nyam tua twm hab tua ob peb tug me nyuam nyuj kws nqaj mos mos. Ho cov kws tsis muaj nyaj no los puab yeej tua cov me nyuam nyuj vim has tas me nyuam nyuj no ces puab ntseeg tas nqaj mos mos hab muaj tsog no ces nws qaab dlua. Ho ib qho kws kuv xaav kom peb lug saib no ces cov Yudais mas puab xaav has tas cov txiv maab no mas nws yeej yog ib yaam tseem ceeb, vim has tas nyob thaj tsaam kws puab nyob hov lub teb chaws Palestine mas cov txiv maab no nws txi tau zoo zoo hab nws txi tau ntau ntau na, ces puab coj cov txiv maab hov lug ua cawv ces puab haus cov cawv no tsis yog haus ua tsam kom puab qaug lossis puab haus txhua txhua lub sij hawm es puab yog tuab neeg qaug cawv, tab sis puab haus cov cawv lug paab puab lub cev, puab ntseeg tas cov cawv no nws yuav zoo li tshuaj es lug paab puab lub cev kom tuaj kab mob. Vim tas thaum lub sij hawm mas puab tsis muaj tshuaj lug tua kab mob li peb nug nuav, peb muaj ntau yaam tshuaj kws yus noj tua kab mob rau yus lub cev, muaj ntau yaam tshuaj kws yus coj lug tua kab mob ntawm yus tej vaaj tej tsev na. So nug nuav peb muaj bleach, ho thaum ub no mas puab tsis muaj bleach no ces puab muab cov cawv hov, bleach lossis cov tshuaj dlawb, cov Yudais puab tsis muaj li hov, so thaum hov no ces puab muab puab cov cawv hov coj lug ntxuav khoom huv vaj huv tsev lossis ntxuav tej yaam kws tej zag yog ib tug muaj mob ces puab coj lug ntxuav lossis coj lug clean coj lug tu ua kom nws huv huv. Ces yog peb to taub has tas cawv txiv maab no nws tseem ceeb npaum li cas rau cov tuab neeg Yudais no ces nws yuav paab rau peb nkaag sab has tas yog tsooj tshoob kws peb nyav nyeem taag huv Yauhas nuav no, yog nws tsis muaj cawv lawm no nws yuav txhais li cas? Cov qhua lossis cov sab nraud lossis even cov kwv tij neej tsaa puab pum li nuav ces tej zag ib txha yuav xaav has tas tus tswv tsev hov no nws tsis muaj nyaj lossis nws pluag pluag es nws txha tsis muaj cawv rua puab haus kom taag xyaa nub hov. Tsis taag le ib txha tej zag puab yuav xaav has tas tus tswv hov no nws tsis paub npaaj es nws txha tsis muaj txaus, lossis ib txha no tej zag puab xaav tas tus tswv hov lub sab nqaim nqaim lossis nws nplaum nplaum es nws txha tsis muaj cawv hov, cawv ntau rua tuab neeg tuaj haus no mas. Ho tej zag no puab ib txha yuav xaav has tas tus tswv tsev hov nws tsis paub tam qhua lossis nws tsis nyam tam qhua nws txhob txwm muab tsawg tsawg li hov. So yog tsis muaj cawv nyob rua lub sij hawm hov no ces ua li lus Meskas has nws reflect badly lossis nws tsis zoo saib rua tsev tuab neeg hov. Ces peb lug saib nyob rua nqai 1 txug nqai 5 seb nws has li cas. Tau ob nub tom qaab muaj tuab neeg ua ib tsooj tshoob huv lub zog Kana kws nyob huv xeev Kalilais. Yexus nam moog nrug puab noj tshoob, puab coj Yexus hab nwg cov thwj tim moog koom hab. Thaum cawv txiv maab taag lawm, Yexus nam has rua Yexus has tas, Puab cov cawv txiv maab taag lawm. Yexus teb has tas, Tsis taag koj yuav has li ko rua kuv, tseem tsis tau txug kuv lub sij hawm. Ces Yexus nam has rua cov tub khai has tas, Nwg kuas mej ua dlaab tsi, mej ca le ua lawv le nwg has. Ces peb saib peb pum nyob rua nqai 1 has tas ob nub tom qaab kws Yauhas sau le nuav no nws txhais has tas ob nub tom qaab kws Yexus ntsib nwg tus thwj tim Natanayees, kws peb tub pum hab nyeem nyob rua huv tshooj 1 nqai 43 moog txug nqai 51. Tuab neeg yeej tsis paub tas seb lub zog Kana no nws nyob qhov twg tag, tab sis puab yeej paub tas nyob huv lub xeev Kalilais hab tej zag nws nyob ze lub nroog Naxales kws Yexus nwg hab nwg cov kwv hab nwg nam puab nyob. Peb pum nyob rua nqai 2, nwg qha txug Yexus hab nwg cov thwj tim tas seb puab ua dlaab tsi, so nwg txuas lug rua peb pum hab peb paub tas Yexus puab ua dlaab tsi txij thaum kws Yexus ntsib nwg cov thwj tim moog txug nub hov seb puab ua dlaab tsi dlaab tsi. Ces nqai 3 no ces Yexus pum has tas tuab neeg lossis nwg nam xaav tau kev paab. Qhov nuav qha rua peb paub has tas Malis no nws tsis yog ib tug qhua kws moog koom tsooj tshoob hov, tab sis tej zag puab yeej txheeb ze tsev tuab neeg kws ua lub tsooj tshoob hov, vim has tas yog yus tsis nrug puab dlha dlej num huv tsooj tshoob hov no ces tej zag yuav tsis paub has tas cov cawv txiv maab taag lawm. So thaum kws Malis paub tas cov cawv txiv maab taag no ces nws qha rua peb paub tas nws yeej nrug puab ua num rua lub tshoob hov hab nws yeej, tej zag nws yeej txheeb tug nraug vauv. Ces peb saib tsoo nqai 4 no ces peb pum txug Yexus txuj kev sib tso zoo ntsws Malis. Lu lus Moob no ces puab muab txhais ua lus has tas, tsis tas koj has le ko. Lus hov no tes yog yus has tej lus, yog yus ib tug me nyuam yus has tej lus hov rua yus nam yus txiv no tej zag tsi zoo noog lossis tuab neeg nov no ces puab xaav tas yus saib tsi taus. Lu lus Askiv kws Yexus siv no ces nwg tas woman. Peb cov kws nyob tam nuav yog peb nov leej twg has le hov no tej zag peb xaav ntshe tas nwg yeej saib tsi taus nwg nam, tab sis puab cov kws nyob tam hov no tes puab yeej tsi xaav le hov vim tas cov kws nov no ces puab yeej to taub tas Yexus has ncaj nraim xwb, nwg tsi yog has kom saib tsi taus nwg nam. Cov lus kws nwg has hov no tes yog peb muab saib hab peb muab txhais le tam hov no tes Yexus has rua Malis tas tam sim nuav no nwg tsi tau yog lub sij hawm kws kuv yuav qha rua tuab neeg paub tas kuv yog Vaajtswv Leej Tub no na. So nuav no tes nwg tsi txhais tau tas Yexus has lus saib tsi taus nwg nam. Hab tsi taag le, thaum kws Yexus siv cov lug nuav no ces nwg qha rua tug kws nov lossis Malis paub has tas tam sim nuav no ces nwg yuav has lug rua Malis tsi yog le Malis tug tub tab sis yuav yog le Vaajtswv. Ces peb yeej pum tas Malis nwg yeej paub txug Yexus lub hwj chim. Vim le caag nwg txawj paub txug Yexus lub hwj chim? Vim has tas nwg tub paub has tas thaum kws nwg xeeb tub rua huv nwg lub cev xeeb tub lawm, tub tsi yog nwg ua le caag rua qhov nwg tsim nyog nkauj xwb, nwg yeej paub tas hov yog Vaajtswv lub hwj chim, vim tas Vaajtswv tug tim tswv yeej qha rua nwg paub na. Ces Malis nwg yeej to taub, yog yus muab xaav rua cov tuab neeg kws nyob ib puag ncig hov no tes Malis no nwg yeej yuav paub tas Yexus lub hwj chim nwg lub npaum caag. So nwg yeej to taub tas Yexus yuav paab tau nwg, yog nwg mus thov Yexus no tej zag Yexus yuav paab tau nwg. Ces peb yeej pum tas Malis thaum kws nwg xaav tau txuj kev paab no, nwg mus cuag Yexus, nwg tsi yog mus khoom Yexus. So yog peb saib peb tug kheej no thaum kws peb xaav tau kev paab muaj tej yaam dlaab tsi kws tej yaam teeb meem kws peb dlawv tsi tau peb tug kheej lossis peb kawg tsi yem peb ua tsi tau no, peb puas mus cuag Vaajtswv es txuj hwj chim hab mus taij hab mus nug nwg lossis peb ca le mus khoom Vaajtswv tas Vaajtswv yuav tsum ua raws le peb nyam hab yuav tsum ua raws le peb ntshaw. Peb saib nyob rua huv Henplais tshooj 4 nqai 16 no nwg has le nuav: Yog le ntawd peb ca le ua sab tawv qhawv mus cuag Vaajtswv tug kws nyob sau lub zwm txwv, rua qhov nwg yog tug kws hlub peb, nwg yuav paab peb hab foom koob moov rua txhua tug kws thov nwg. So peb pum has tas nuav thaum kws peb mus cuag Vaajtswv ntawm lub zwm txwv hov no, nwg tsi yog lug ntawm peb le peev xwm lossis peb tej yaam kws peb ua tau, tab sis lug ntawm Yexus ib leeg, vim Yexus nwg lug tuag theej peb lub txhoj peb txhaj mus cuag tau Vaajtswv mus taij hab mus thov tau Vaajtswv lug hov. So peb yuav tsum ncu ntsoov has tas tsi yog lug ntawm tej yaam kws peb yuav ua tau hab tej yaam kws peb ua hum Vaajtswv sab, tab sis lug ntawm Yexus ib leeg hab vim tas Yexus ua raws le hum Vaajtswv lub sab es peb txhaj mus cuag tau Vaajtswv, hab Vaajtswv nwg yeej yog ib tug Vaajtswv kws nwg hlub hab nwg tshua txug peb, nwg txuj kev moov hlub no nwg yeej luj hab dlaav heev. Hab peb yeej paub tas nwg muaj hwj chim ua tau, yog nwg nyob rua huv nwg lub dlej sab tes yog nwg paab tau peb no tes nwg yeej yuav paab tau peb raws le nwg lub dlej sab. Ces peb lug saib nyob rua qhua ob no tes nwg has txug tas Yexus cov txuj ci tseem ceeb qha txug nwg tug yaam ntxwv. Peb yuav nrhav no nyob rua huv Yauhas tshooj 2 nqai 6 mus txug nqai 10. Dlaim dluab ntawm nuav no ces yog ib dlaim kws peb thaij thaum kws peb mus qha VBS los Vacation Bible School rua ib cov me nyuam yaus for ib week. Lub week hov no ces puab muaj ntau yaam rua cov me nyuam yaus ua. Tej nub no ces puab coj cov tsaj tuaj rua cov me nyuam yaus saib hab kov, hab yog puab muaj neeg no ces puab coj rua cov me nyuam yaus caij cov neeg hov. So ua ntej kws cov me nyuam yaus lug saib cov qab hab cov me nyuam u hab cov luav lossis rabbit no, muaj ib tug volunteer nwg mus saib cov qab seb puas muaj tej yaam dlaab tsi txawv txawv no na. So nwg mus muab cov pub qab tshu no has nwg nrhav tau ib tug pub qab kws nwg ntes tau ib lub qai, so nwg muab lub qai tshu muab tso rua qhov chaw kws tug luav nyob. Ces peb coj cov me nyuam yaus lug txug ces Cov me nyuam yaus puab saib tus luav no has puab pum lub qai puab tsis to taub li, puab khawb khawb taub hau hab puab tig lug nug peb tas ua cas luav nim ntes tau qai hab, puab xav ntshe yog qab hab us txha ntes tau qai xwb, so puab tsis to taub hlo li. Ces peb cov kws lub zog nyob hauv no ces peb luag luag rua qhov peb yeej paub has tas tsis yog tus luav ho ntes tau lub qai. Tab sis cov me nyuam yaus no tej zag puab tsis to taub rua qhov puab ob lub qhov muag yeej pum has tas muaj lub qai nyob ntawm tus luav hov, tab sis puab lub hlwb yeej qha rua puab has tas tej zag luav no nws yeej ntes tsis tau qai, tej zag lug ntawm tus qab lossis cov us, tab sis puab tsis paub los hov, ces puab ca le confuse lossis ca le ua rua puab xaav tsis thoob lawm. Ces qhov story kws kuv qha hov no nws lug relate le caag rua qhov kws peb kawm no? Yog peb muab saib rua nqai 6 mus txug nqai 10 no, peb muab xaav tas seb cov tub khai no tej zag puab yuav xaav le caag lossis muaj dlaab tsi kws puab xaav tsis thoob le. So peb saib es peb nyeem moog. Cov Yudais ib txwm ua kev cai ntxuav, yog le ntawd txhaj muaj rau lub hub dlej nyob ntawd. Cov hub ntawd ib lub twg ntim tau plaub lossis tsib thoob dlej. Yexus has rua cov tub khai has tas, Mej ca le moog nqaa dlej lug laub kuas puv nkaus cov hub no. Ces puab txawm moog nqaa dlej lug laub puv nkaus rua cov hub ntawd. Hab Yexus has rua puab tas, Mej ca le has me ntsis nqaa moog rua tus kaav xwm. Puab txawm has me ntsis nqaa moog rua tus kaav xwm. Thaum tus kaav xwm saaj cov dlej kws txa ua cawv txiv mab ntawd lawm, nwg tsis paub has tas muab cov cawv txiv mab ntawd qhov twg lug, tab sis cov tub khai kws has cov dlej ntawd tub paub lawm. Yog le ntawd tus kaav xwm txhaj hu tus ntsos vauv lug, hab has rua nwg tas, Txhua tug yeej xub muab cov thawj cawv lug rua suav dlawg haus ua ntej tsaiv, nwg maam muab cov tw lug rua suav dlawg haus, tab sis koj tsi ua le ntawd. Koj tsuas muab cov thawj cawv txiv mab ca rua tom qaab. Ces peb saib nqai 6 mus txug nqai 10 no nws muaj dlaab tsi tshwm sim. Nqai 6 nws has txug kev cai ntxuav no, yog peb to taub cov tuab neeg Yudais puab le keeb kwm no ces peb yeej paub tas puab yog ib haiv tuab neeg kws Vaajtswv hu es kuas puab muab puab tus kheej fij rua Vaajtswv na. Ces kev cai ntxuav no ces nws yeej yog ib qho tseem ceeb, hab nws yeej yog ib qho kws cov tuab neeg Yudais puab tas nws dlawb huv es puab ho kuas puab txha dlawb huv txaus hab hum Vaajtswv sab. Yog peb saib rua huv Teev Npe tshooj 8 nqai 7 hab tshooj 31 nqai 23 no nws yeej has txug qhov kws ua kev cai ntxuav lossis lu lug Askiv no tias purification. Yog peb muab saib rua cov hub hov, peb tsi paub tas seb puab puas yuav siv cov hub rua lub rooj tshoob, tab sis peb paub has tas puab yeej tseg cov hub hov ca ua ib qho hauj lwm tseem ceeb kws yog ua kev cai ntxuav. So yog peb nyeem no ces peb yeej to taub tas lub sij hawm hov no nws tsi muaj dlej nyob huv cov hub. Ces yog peb saib nqai 7 mus txug nqai 8 no, Yexus qha cov tub khai laub dlej rua huv cov hub hab nws yeej tsi moog kov lossis nws tub tsi moog saib cov hub hov, nws tsuas has qha kuas puab ua le caag. Ces peb pum has tas Yexus nws tsi ua magic lossis khawv koob es cov dlej hov txa txa ua txiv mab, tab sis nws tsuas yog has lug hab qha cov tub khai seb puab yuav ua le caag. Ces peb pum ntxiv nyob rua nqai 9 no ces nqai 9 nws ca le qha rua peb paub tas lub sij hawm kws thaum Yexus qha cov tub khai moog ua hab cov tub khai coj cov cawv hov moog rua tus kaav xwm no, cov dlej hov ca le txa ua cawv txiv mab lawm. So thaum kws tus kaav xwm saaj cov cawv txiv mab, nws yeej qhuas has tas qaab heev, hab nws ca le ntsug tus ntsos vauv thaam vim has tas nws ntawm tus kaav xwm hov mas nws tsi paub tas tej yaam nuav tshwm sim no na. So lu lug Askiv has le tias behind the scenes, nws tsi to taub tas puab muaj qhov teeb meem kws cov txiv mab twb taag lawm es Yexus ua qhov txuj ci tseem ceeb nuav. Ces thaum tus kaav xwm ntsug tus ntsos vauv thaam no, nws qha rua peb paub has tas tus ntsos vauv yog tus kws ua rooj mov rua suav dlawg noj, es cov cawv yog nws le. So yog peb to taub cov lug kws tus kaav xwm hov has no ces thaum kws ua le puag ta kuv tub qha, yog cov tuab neeg Yudais puab ua tshoob no ces nws yeej kaav txug le xyaa nub na. Ces cov thawj cawv no ces puab yeej xaav tas cov thawj cawv no nws qaab dlua ces puab muab rua haus thaum le nub ib lossis nub ob tej hov. Ces qhov no qha rau peb paub tas tej zag no, no twb yog tej zag hnub peb hnub plaub tej hov los peb tsis paub, tab sis nws yuav txug qhov twg lossis lub rooj tshoob hov twb yuav xaus na, es cov txiv hmab txhaj taag lawm, es tug kaav xwm txhaj has rua tug ntsuag vauv has tas nws tsis to taub tas ua caag tug ntsuag vauv txhaj muab cov qaab tshaaj lug rua tom kawg lossis rua tom tw. Tag tag no mas puab yeej muab rua cov qhua haus thaum kws nyam pib noj tshoob hov. Txawm yog peb saib ntawm nqai 6 mus txug nqai 10 no dlaab tsi txhaj tseem ceeb. Raws li peb saib no mas cov cawv nws qaab hab tsis qaab no qhov hov tsis yog qhov tseem ceeb. Qhov hov no tes nws yog ib qho minor detail lossis ib qho me me aiv xwb, nws tsis yog qhov tseem ceeb lossis qhov luj kws peb yuav saib. Peb pum has tas qhov ib no tes peb pum Yexus ua tej txuj ci tseem ceeb. No yog thawj txuj ci tseem ceeb kws Yexus ua thaum kws nws lug ua noob neej. Tsis tas li qhov ob no tes nws qha rua peb pum hab paub tas cov tub khai lossis tub qhe yog thawj paab tuab neeg kws paub tas Yexus yog leej twg tag. Yog mej ncu ntsoov no Yexus thaum kws Yexus has rua nwg nam Malis ntawm nqai 4 no nws has rua tas tsis tau txug nws lub sij hawm qha rua tuab neeg paub tas nws yog leej twg tag na. Tab sis txuj ci tseem ceeb kws nws ua no nws qha rua cov tub khai paub tas nws yog leej twg. Yog peb muab xaav rua cov lub sij hawm no tuab neeg yeej saib tsis taug cov tub khai. Puab yeej saib tas cov tub khai no puab tsis muaj nuj nqe, puab nyob ntawm hov no tsis yog puab nyob ntawm lub rooj tshoob hov tsis yog tas puab mus ua qhua. Tab sis puab yog cov kws yuav nqis tes lug ua dlej num, lug dlha dlej num hab lug dlha lub rooj tshoob hov. So peb yeej pum tas cov tub khai yeej yog puab yeej nyob qeg qeg, puab tsuas ua hauj lwm kom rooj tshoob dlhau mus rua qhov zoo xwb. Ces qhov no nws qha txug Yexus tug yaam ntxwv li cas, nws qha rua peb paub tas Yexus no nws yeej txuj tau fwj chim, nws tsis saib tas cov tub khai zoo li ntawd hab tsis tas li nws qha txug tas Yexus tug yaam ntxwv no, nws lug no nws tsis yuav lug kom tuab neeg yuav tu nws lossis lug serve nws. Peb saib nyob rua Malakaus tshooj 10 nqai 45 nws has li no, txawm yog tuab neeg leej tub los nws tsis tau kom leej twg tu nws, tab sis nws lug tu suav dlawg hab muab nws txuj sa lug txwv ntau leej. Ces yog peb saib zoo zoo li tes peb yeej pum tas Yexus tug yaam ntxwv no nws qha txug tas Yexus yeej txuj fwj chim, txawm yog nws yog Vaajtswv leej tub los nws lug ua noob neej nws yeej txuj fwj chim, nws lug tu lossis lug serve cov tuab neeg, tsis yog tas nws lug ua nws ca le lug ua huab tais, nws ca le lug khoo kom tuab neeg lug serve nws lossis lug tu nws. Ces yaam peb kws peb yuav lug kawm no tes nws has txug Yexus cov txuj ci tseem ceeb ua rua tuab neeg pum Vaajtswv lub fwj chim hab txhawb tuab neeg txuj kev ntseeg. No tes yog ob nqai kws kawg, nqai 11 mus txug nqai 12. Thawj zag txuj ci tseem ceeb no Yexus ua huv lub zog Kana kws nyob huv xeev Kalilais. Nws ua le ntawd qha nws lub fwj chim rua suav dlawg pum, hab nws cov thwj tim pum le ntawd puab ntseeg nws. Tom qaab ntawd Yexus hab nws nam, nws cov kwv hab nws cov thwj tim txawm moog rua huv lub zog Kapena-u, hab puab nyob huv tau ob peb nub. Ces nqai 11 txug nqai 12 no nws lug xaus lossis summarize rua peb pum has tas thawj txuj ci tseem ceeb kws Yexus ua no nws muaj le caag hab tom qaab hov no muaj dlaab tsi tshwm sim. So peb pum has tas Vaajtswv lub fwj chim hab nws txuj kev dlawb huv nws txawv dlua le txhua yaam, yeej tsis muaj leej twg yuav piv tau lossis yuav lug cuag tau Vaajtswv lub fwj chim hab nws txuj kev dlawb huv. Tsis taag le peb pum has tas Yexus ncu ntsoov has tas Vaajtswv lub hom phaj yog dlaab tsi rua nws. Nyob rua nqai 4 hov thaum kws nws teb nws nam, nws paub has tas nws lub luag hauj lwm kws Vaajtswv hu nws lug ua noob neej hov yog dlaab tsi. Nws tsis yog lug ua lawv le nws nyam, tab sis nws nug Vaajtswv lug hab ua raws le Vaaj Leej Txiv dlej sab, es ua kom Vaaj Leej Txiv txhaj tau koob meej hab tuab neeg txhaj lug fwm Vaaj Leej Txiv. Tsis taag le peb pum huv nyob rua nqai 11, cov thwj tim pum Yexus cov txuj ci tseem ceeb no ces puab ca le lug ntseeg nws. So nws qha rua peb paub tas tej no nws yeej txhawb tau tug ntseeg vim has tas tug ntseeg paub tug Vaajtswv kws puab ntseeg, puab yeej tsis lam tau los ntseeg ib tug Vaajtswv cuav. Ua le puas taab kuv has cov thwj tim lossis cov tim thawj puab cov lug kws puab sau nyob rau Vaaj Lug Kub no nws yeej yog muaj tseeb hab nws yeej yuav paab tau peb. Nws qha tas tej txuj ci tseem ceeb no no nws yeej muaj tag tag, es thaum muaj tej lub sij hawm kws peb qaug zug lossis tej lub sij hawm kws peb muaj le lug Askiv has no peb muaj doubt lossis peb tsis to taub tej yam dlaab tsi, muaj tej yam xwm txheej kws tshwm sim peb tsis paub tas yuav ua le caag no, peb yeej yuav tiv tau lug rau huv Vaaj Lug Kub es lug nyeem tau Vaajtswv txuj lug hab lug pum Yexus lub hwj chim hab Vaajtswv lub hwj chim ntawm tej txuj ci tseem ceeb no, es ca tej yam no lug txhawb peb lub zug. Yog peb paub le nuav no, kuv muaj ob peb lo lus nug kws kuv xaav nug mej. So qhov ib no tes, puas muaj tej lub sij hawm kws koj xaav tau lossis ntshaw txuj kev paab, tab sis koj ntshai ntshai mus cuag tus Tswv hab nug nws? Thaum kws peb muaj tej yam dlaab tsi kws ua rau peb nyuaj nyuaj sab lossis peb tsis paub yuav tig mus rau qhov twg no, peb puas yuav ua tau lub sab tawv qhawv le Henplais tshooj 4 nqe 16 has, es mus cuag Vaajtswv ntawm nws lub zwm txwv? Peb puas to taub has tas peb tsis tas ntshai vim tas Yexus no nws twb pub txuj hauv kev rau peb mus cuag Vaajtswv lawm? Lossis thaum kws peb xaav tau kev paab no peb puas yuav mus khoo Vaajtswv lossis mus has Vaajtswv tas peb xaav kuv no le caag los peb yuav ua zoo le Malis es peb txawj txuj hwj chim mus nug hab mus taij nws, es yog hum nws dlej sab no ces nws mam ua le hov. Qhov ob no ces peb pum has tas Yexus no nws yeej txuj hwj chim heev. Peb yog Vaajtswv cov me nyuam, peb puas yuav xyum muaj tus yam ntxwv ib yam li nws hab? Peb puas yuav txuj hwj chim, peb puas yuav lug serve tuab neeg lossis lug paab tuab neeg, lug tu tuab neeg los peb yuav tos kom tuab neeg lug paab peb, lug koom peb, lug serve peb xwb? Qhov peb no ces peb puas tso sab qha txuj moo zoo rua cov tuab neeg sab nrau peb lub tuam tsev? Peb puas ncaj ncees rua Vaajtswv txuj kev, txuj lug saam fwm tseg kom peb mus qha lwm tus, mus qha kom lwm tus lug ntseeg es lug coj puab lug paub Vaajtswv es coj puab lug ua Vaajtswv cov thwj tim, lossis peb txo sab rua qhov kws peb naj week tuaj sib sau ua ke es peb txo sab rua qhov xwb? Peb puas xaav pum lwm leej lwm tug lug paub Vaajtswv hab lug muaj txuj kev zoo sab ib yam li peb muaj? Ces thaum xaus no no, tej zag mej yuav nug tas vim le caag peb txhawj kawm txug tej txuj ci tseem ceeb no? Yexus nws twb tsi ua neej nyob rua huv nplaj teb no lawm es peb twb tsi pum nws ua tej txuj ci tseem ceeb, es peb yuav coj cov no lug kawm le caag lug ua peb lub neej? Yog peb muab xaav no, ua ntej kws peb lug ntseeg no, peb lub neej no nws zoo le caag? Peb yeej paub tas peb yeej yog, yug lug tes peb yeej yog tuab neeg txaug neeg txhum, peb yeej ua tsi tau hum Vaajtswv sab. Qhov lug cuag Vaajtswv lawm peb yeej lug cuag tsi tau nws ntawm peb tug kheej, yeej yog lug ntawm Vaajtswv hu peb hab Vaajtswv coj peb hab Vaajtswv plig tshoov peb, peb txhaj ua tau lug cuag Vaajtswv xwb. Vim Yexus lug qheb txuj hauv kev peb txhaj lug cuag tau Vaajtswv xwb. So yog tuab neeg lug pum peb lub neej yaav taag lug hab peb lub neej tshab kws thaum peb lug ua tug ntseeg no, puab puas yuav pum tas peb txawv ntau heev lossis peb tseem zoo le tug le qub? Yog tuab neeg pum tas peb lub neej no nws yeej hloov ntau heev lawm, nws yeej yuav ua rua puab pum hab qha rua puab pum tas Vaajtswv lub hwj chim luj npaum le caag. Ib yaam le thaum kws Yexus ua nws tej txuj ci tseem ceeb hov qha rua tuab neeg, cov tuab neeg pum hov tas Vaajtswv lub hwj chim no nws luj npaum le caag. So koj puas zoo le Yexus es xaav txug Vaajtswv lub hom phaj ua ntej koj yuav ua dlaab tsi? Qhov no le tes txhais tau tas peb paub tas peb yeej pum nyob ntawm Yauhas no, ua ntej kws Yexus yuav ua nws tej txuj ci tseem ceeb no nws yeej xaav tuab zoo hab nws yeej to taub nws lug tej dlej num kws Vaajtswv xa nws lug ua yog dlaab tsi. Nws yeej muab xaav zoo zoo hab nws yeej coj lug piv rua Vaajtswv le dlej sab ua ntej kws nws yuav ua tej yaam le hov. Ces yog le hov no, thaum tuab neeg pum koj hab nug koj cov lug, puab puas paub has tas koj paub hab ntseeg ib tug Vaajtswv kws dlawb huv hab muaj hwj chim? Ua ntej kws koj yuav has lug lossis ua ntej kws koj yuav ua tej yaam dlaab tsi no, koj puas xaav tuab zoo has tas seb Vaajtswv dlej sab yog le caag, Vaajtswv lub hom phaj yog le caag tas, tej yaam kws koj yuav ua, tej yaam kws koj yuav has hov no, nws puas yuav qha rua tuab neeg paub tas Vaajtswv lub hwj chim luj le caag, lossis nws yuav ua rua tuab neeg thuam Vaajtswv. Thaum kws peb yuav has tej lu lug kws nws tsi zoo no peb puas txwv peb tug kheej es tsi txhob has, es thaum kws tuab neeg hnov hab tuab neeg pum no, puab puas yuav xaav tas peb puas coj ib yaam le peb tug cawm seej lossis peb coj raws le peb lub sab nyam. Tsi taag le peb lub neej no tes tuab neeg saib hab tuab neeg pum no tes puab yeej paub tas yus tug yaam ntxwv zoo le caag. Ces peb yuav tsum noog peb tug kheej zoo zoo has tas seb peb tug yaam ntxwv kws peb ua rua tuab neeg pum hab tuab neeg paub no, nws puas tsim nyog qhov kws peb ua hab peb has, puas tsim nyog peb yog ib tug ntseeg es peb yuav ua tej yaam kws tuab neeg yuav thuam tau peb tug Vaajtswv lossis yuav has tau peb tug Vaajtswv tas seb tug tuab neeg hov nws tas nws ntseeg ib tug Vaajtswv kws dlawb huv hab muaj hwj chim tab sis nws has cov lug le hov, nws tseem nkag xaiv, nws tseem mus taug xaiv, nws tseem ntseeg tej yaam kws tsi tsim nyog ntseeg, nws tseem ua tej yaam kws tsi tsim nyog nws ua. So ua ntej kws peb yuav ua dlaab tsi lossis peb yuav has dlaab tsi no peb yuav tsum muab xaav tuab zoo ua ntej kws peb ca cov lug hov tawm ntawm peb lub qhov ncauj lossis peb ca tuab neeg pum ntawm puab ob lub qhov muag tas peb coj le caag hab yog ib tug tuab neeg zoo le caag. Ces thaum xaus no no ces mej tsaug kws mej tseem nqe mej lub sij hawm lug nrug peb kawm Vaj Lug Kub. Li zag peb rov qaab lug sib ntsib hum internet no no ces peb yuav kawm ntxiv moog txug Yexus cov txuj ci tseem ceeb. So ua ntej kws peb xaus no ces ca kuv thov Vaajtswv rua peb. Leej Txiv, ua koj tsaug kws koj yeej yog ib leej txiv zoo. Ua tsaug kws koj tseem muab lub sij hawm no rua peb lug sib sau ua ke, txawm peb tsi nyob ua ke los tseem muab lub sij hawm rua peb lug kawm koj txuj lug. Ua koj tsaug rua koj txuj lug kws koj muab sau ca rua peb. Leej Txiv, tseeb tag peb yeej tsi paub yuav ua huv koj sab le caag, peb yeej tsi paub ua lub neej kws yuav huv koj sab, tab sis vim koj muab koj txuj lug no rua peb es peb txhaj lug kawm tau hab txhaj lug xyum tau. So peb ua koj tsaug. Vaajtswv, peb yeej tsi muaj peev xwm hab yeej tsi muaj lub laj lim tswv yim kws yuav lug ua tau ib lub neej huv koj sab. Thov kom Vaajtswv plig lug tshoov peb hab lug qha peb, kom nwg qheb peb lub qhov muag pum has tas tej yaam dlaab tsi kws peb ua tsi huv koj sab lossis qheb peb lub hlwb kom peb lug to taub tas muaj dlaab tsi huv koj sab peb ua raws le hov. So peb muab txhua leej txhua tug hab lub sij hawm no fij rua ntawm koj, peb thov lug Tswv Yexus lub npe kws zoo, amen.